Aqşam şerifiñiz hayırlı olsun, ATR-de haberler vaqtı. Bugün mayısnıñ on ekisi ve Qırım işğaliniñ 1170-nci künü studiyada Mavile Muhtarova çalışa. İlmi Ümerovnıñ azbarında dua merasimi olıp keçti. Onı Meclis reisiniñ muavinine qarşı açılğan cinaiy iş ve Hizb ut-Tahrir davası çerçivesinde daa evel dört bağçasaraylınıñ apske alınmasınıñ yıllığına bağışladılar. Merasimde qanunsız alda apste tutulğan insanlar içün dua oquldı. Bundan soñ Nariman Celâl ve İlmi Ümerov çıqışta bulundılar. Tenzilel-azizir-rahim litunzira qavmen ma unzira abauhum fehum gafilun. Laqad haqqal-qavlu ala aktserihim fehum la yu'minun. Allahu Ekber ve lillahil Bağçasaraylı olğan Rustem arqadaşımız, Zevri arqadaşımız, Enver arqadaşımız, Remzi arqadaşımız bir yıldan berli bastırıqtalar. Öz Allah Taalâ yardımcı olıp, adaletlikle, adaletlikle olarnıñ işleri baqılsın, olarnıñ işleri çezilsin. Bütün basqılar halqımızğa devam ete. Neden kelgenini biz pek yahşı bilemiz. Bu işğalciler, men bellesem, çoqqa barmaz. İlle bularnıñ künü de kelir. Vatanımız olarnıñ ayaqqaplarından, olarnıñ çızmalarından serbest olur. Böyle vaziyetten, men bellesem, iç birimiz razı olmaq mümkün degil. Bazıları deyler, olar küçlü, duşmanlarımız küçlü, ne yapayıq deyler. Birinciden, razı olmayıq. Razı olsaq, işimiz, men bellesem, bitti. Yapacaq işlerimiz çoq. Er kes, birinciden, ebette, qorantalarıñızğa ruh bermek kereksiz. Balalarımızğa, torunlarımızğa doğru, yalan degil, doğru terbiye bermek kerekmiz. Çünki bilemiz, Mekteplerde, başqa yerde yalan fikirler olarnıñ qafalarımızğa bir bermek isteyler. Buña qarşı çıqmaq kerekmiz. Birisi Qırımdan ozğarmağa istey. Amma bizler bizim ana toprağımızğa daa terence tamırlarımıznı taşlamaq kerekmiz. Bizni tizge çökmege isteyler, egilmege isteyler, amma bizler bir-birimizge qol tutıp, daa doğru turmaq kerek. Qırım işğaliniñ başında qırımtatarlar kütleviy sürgünlik olacağını bekley ediler. Bunı qırımtatarlarnıñ lideri Mustafa Cemilev qırımtatar sürgünliginiñ qurbanlarını añma künü arfesinde hatırlattı. Cemilevniñ aytqanına köre, Rusiye işğal altındaki Qırımnıñ milliy terkibini deñiştirmege tırışa. İşğalciler yerli sakinlerni çıqarıp, yarım millionğa yaqın rusiyelini ketirdi. Mı vopşe-to pervıye dni ojidali totalnoy snova deportatsii. Birinci künleri bizler kütleviy sürgünlik olmasını bekley edik, böyle haber bar edi. Lâkin soñra Kremlde qırımtatarlarğa nisbeten fikirler ekige bölüngen. Birevleri qırımtatarlarınen kelişmege, satıp almağa, qorquzmağa, qırımtatar halq liderleri işğalni tanıp, olarğa riayetkâr olğanlarını istediler. Digerleri qırımtatarlarınen kelişmek olmaz dediler. Rusiyede ananeviy olğan usullarnı qullanıp başladılar. Bu repressiyalar. Repressiyalarnı şimdi arttıralar, qırımtatarları yarımadanı terk etkenlerini isteyler. Qırım Muhtar Cumhuriyetiniñ prokuraturası Keriç köprüsiniñ qurucılığı işinde cinaiy taqiqat başlattı. Sebebi, ekologik qaidelerniñ bozulması oldı. Ukraina İlimler akademiyası on milliard grivnalıq zarar ketirilgenini bildire. Al-azırda Rusiye tarafınıñ bir de bir qurucılıq yapmağa aqqı yoq, çünki ekologik telükesizlik muzakere etilmegen edi. Bu havfsızlıqnı bozmamaq içün qullanılğan qurucılıq normalarını bilmeymiz. Bundan ğayrı, prokuratura mahkemeden aldın taqiqatnı keçirip, belli mütehassıslar ve Ukraina İlimleri Milliy Akademiyası hadimleriniñ malümatlarını elde etti. Olar, bu qurucılıq deñizlerniñ nebatatı ve ayvanatına tesir eter, dep aytalar. Apellâtsion mahkeme Nikolay Martınenkonıñ cezasını deñiştirmedi. O, qabarcılıqqa qarşı küreş hususiy prokuraturasınıñ şikâyetini red etip, sabıq halq deputatını deputat ve nazirlerniñ. kefaletinde qaldırdı. Mahkemede qabarcılıqqa qarşı küreş prokuraturası Martınenko birinci instantsiya mahkemesiniñ qararını vazifelerini eda etme mevzusında boza dep bildirdi. Martınenko oña qarşı açılğan iş Mihail Saakaşviliniñ reberligi altında gürci taqımı tarafından uydurılğanını ayta. Sabıq halq deputatı 17 million grivnanıñ masraf etilmesinde şeklene. Apellâtsion şikâyetni deñişmesiz qaldırmaq, bu qararğa şikâyet bermege olmay. Mende ne güzel, ne de yaramay teessuratlarım bar. Bu dava dağılacaq. Bu dava uydurma ve bir obağa yapıştırılğan. O, Uglava ve Saakaşviliden yapıştırılğan. Olar öz reytinglerini kötermek içün qabarcılıqqa qarşı büro ile mühtekerlik yapalar. Apellâtsiya qararı şübesizdir, oña şikâyet berilmez ve biz onı olğanı kibi qabul etmek kerekmiz. Dava baqılması mahkemeden evel toplaşuvı ve qabaatlav vesiqası yollanılğan soñ ötkerilecektir. Bu dava boyunca onı soravğa celp ettik. Onıñ tanıqlıq bermege aqqı bar, o soravdan keçmege razı edi, lâkin onıñ tanıqları münderecesiz edi. Mahkeme oturışı başlamazdan evel mahkeme binası ögünde Milliy korpus faalcileri toplaştı. Martınenko mahkemege çıqqanda ayaqları altına küçük para atıldı. 1944 senesi sürgünlik qurbanlarını añma künü munasebetinen matem mitingi Ankarada ötkerilecek. Bundan evel Türkiye paytahtınıñ akimiyeti matem tedbiriniñ keçirilmesini fevqulâde vaziyetten sebep yasaqlağan edi. Bugün Ankara valisi matem tedbirleriniñ ötkerilmesine izin berdi. Miting yarın saat birde Ankaranıñ Anadolu meydanında olacaqtır. ATR telekanalı onı canlı yayında kösterecek. Türkiyede insanlarnı tutmağa devam eteler. 50 insan tutuldı, daa yüzge yaqın insannıñ apske alınmasına dair qarar çıqarıldı. Olar Borsa İstanbulnıñ sabıq hadimleri ola. Keçken sene olğan ükümet avdarması teşebbüsinden soñ işten boşatılğan ediler. Farqlı şeerlerde basqılar oldı. Tutulğan insanlar vaiz Fetullah Gülenniñ areketinen bağlı bağ tutmasında qabaatlana. İşimni keri beriñiz! Bu şiar altındaki numayış Ankarada olıp keçti. Onıñ teşkilâtçıları keçken sene Türkiyede olğan ükümet avdarması teşebbüsinden soñ işten boşatılğan devlet işçileri oldı. Olarnıñ arasında eki oca bar. Olar, narazılıq bildirip, 64 künden berli açlıq tutalar. Edebiyat ocası Nuriye Gülmen sekiz kiloğa, başlanğıç mektep ocası Semih Özakça ise 17 kilo azğan. Bu şekilde kimse işten atılamaz. Biz bunu anlatmak istiyoruz yani. Bu biz aslında temel talebimiz şu, kanun hükmünde kararnamelerin iptal edilmesini istiyoruz. Bir daha kanun hükmünde kararname çıkarılarak tek bir emekçinin işinden atılmasını istemiyoruz. Bu sadece iş meselesi değil. İş meselesini çoktan aşmış durumda. Bu kanun hükmünde kararnamelerin ile iş, insanların işten atılması aslında bir onursuzluq yaftası vuruyor size. Yani siz şöyle, sen şöyle, şöylesin diyor ve işten çıkartıyor seni. Yani bu kabul edilebilir bir durum değil. Türkiyede bıltır iyül ayında olıp keçken ükümet avdarması teşebbüsinden soñ 120 biñge yaqın insan işten boşatıldı ya da çetleştirildi, 40 biñden ziyadesi apske alındı. Ankara o vaqialarnıñ mesülietini islâm vaizi Fetullah Gülenniñ boynuna yükledi. 18 yıldan berli Amerika Birleşken Devletlerinde yaşağan Gülen qabaatını inkâr ete. Eurovision çetel turistleri içün şou baqma imkânınen beraber özüne yañı medeniyetni açmaq fırsatıdır. Şeerden alğan teessuratları aqqında levhamızda seyir etiñiz. Bu Rupert Kiyevge Büyük Britaniyadan keldi. Yarışnıñ yarım finalını evde baqtı, lâkin ğaliplerni yarın özü körecek. Acayip bir şeer, insanlar pek musafirsever, biz, inglizler, mındaki avanı begenemiz. Baqılacaq çoq şey bar, şeerni dolanmaq qolay. Mence, bu yarışnı qabul etken şeer olaraq pek güzel. Ğarbiy Avropadan kelgen birisi mında çoq şey köre bile. Ceyms de Büyük Britaniyadan keldi. Kiyevde bu genç üçünci kere buluna. Kiyev turistlerni pek seve. Mında turistik yerlerni qolay tapamız. Mında kezmek pek güzel bir şey. Şeer pek kompakttır. Küneşke quvanıp kezemiz. Hoş bir şeer. Amerika Birleşken Devletlerinden kelgen Piter Kiyevde ilk sefer buluna. Eurovision içün böyle bir yarışnı qabul etken güzel bir şeer. Büyük Britaniyadan kelgen Ruper ve Ceyms keçken sene Eurovisionde ğalebe qazanğan insannıñ adını ve yerini hatırlaylar. Amerika Birleşken Devletlerinden kelgen Piter tebessüm ile cevap bere, ğalipniñ adı aqlında yoq, amma yırnı begene. Ğalipniñ adını unuttım, amma mında kelgenimniñ sebebi odır. Bu yırnıñ adı 1944 olğanını bilem, o qırımtatarlarğa ve olarnıñ milliy areketine bağışlana. Ebet, Jamala aqqında eşitken edim. Keçken sene Eurovisionni baqqanda quvanğanımızdan qıçırdıq, Kiyevge kelecegimizni bile edik. Diana Matviyev, Eldar Taraqtaş, Zaman, ATR. Jamala kontsert ötkere. Keçken sene Eurovisionde ğalip çıqqan yırcınen beraber Golos Krainı leyhasınıñ iştirakçileri de sanada çıqışta bulunalar. Kiyevdeki Sport sarayında mühbirimiz Lilâ Medvedçuk de buluna. Несколько минут назад закончилось выступление последнего выступающего на разогреве артиста э, Влада Каращука. До него выступали э, конкурсантка э, «Голоса» Нини и группа «Сальто назад». Сейчас все ожидают выхода Джамалы. Зал полный, за моей спиной находится фан-зона. Все в ожидании, все ждут Джамалу. Dünyanıñ farqlı memleketlerinden kelgen video dizaynerleri ve ışıq ressamları Poçta meydanındaki özen limanınıñ binasını yarıqlatacaqlar. Işıq ve media sanatı halqara festivali bu daqqaları açıla. Mühbirimiz Viktor Ponomarev da anda buluna. Раз. Ефір. Зараз е, за моєю спиною ви можете бачити, е, як відбувається церемонія відкриття е, Київ Light Week. Не дивлячись на те, що йде невеликий дощ. Останні буквально дві години йшов дощ, моросило. Е, люди зібралися дуже багато людей. Уся поштова площа заповнена охочими побачити відкриття фестивалю. І зараз е, йде інтро. Це е, заставка. Після цього інтро почнеться конкурсна програма. Це віджейнг. Віджейнг відбувається у реальному часі. Художники роблять відеопроекцію на будівлю, і це все відбувається в реальному часі під сет діджея. Е, зараз е, ви бачите цю інтрозаставку, і буквально е, за декілька хвилин розпочнеться офіційна частина. Bu bizim soñki haberimiz edi. Raatlıq künleriñiz güzel keçsin. ATR ile oluñız. Körüşmek üzre.